Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala al-mabuuth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ayona Allah subhanahu wa ta'ala yoyenju umano fashanu nganti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganti mu anzanni jama'a se fanyitu ye ka to mashi injiro wato dan majin tana kakan kiyama to me ira umano fasha fina me kan do me fin don gusum di bangu ngati kakan kiyama to me aba yire ka ponta miti yi video miti yi watan jati yi video na. Wato yon wallahi man da barakat mi pat bida quelle que soit qualité bida à tarapren surtout pas soufi, que ce soit soufi shia, que ce soit tijaniya, wa qadiriya, wa naqshbandiyya, nguba soufi menten yanga ngashap ya ka bongo ma ba to ta'ambu mafata pren ya ka ba gangara ba ti mun juro muslimi tambe papa nga wadin shu yang ka fida'u wadin funi fida'u shu umana ba nga bi kwa kambum mashi yang ka qur'ani atuwon mata mun sun kuta janna ba nga ma yang ka qur'ani fanin kishe iya mu ne ne yang ka qur'ani nga fanin kishe na iya yi mi pembo mi yang ka qur'ani fanin kishe ne bo yi mun ga yang ka yi yang ka qur'ani fanin kishe iya yi mi pembo yi indi yunkuba shi pishe yango nga mi ma bi bida bi kat e ya ka pata ngen ya ka pita ngen pata ngen aba nga aba la bin tompui bi nkomo ala re bin tompui bi nkomo kendi yizi bi bon kamoni ishin gote tangam aba IPM dia shin ban na fanda payo IPM dia ban na ku pome pa mangbe ya frap arnak yuwa ta ja fata in shuyo fote man jo mi si qur'ani na kishe na bida ayo pati sufi pati tijaniya pati shi'a pa kin kishi yo pa ambo abi pon wa shi wa tiran ga ngama e ya ka ba ta ngana fa musulmi na ba fata go man jo ngona amba ndi yi ya fa ngama aba kutala anji fi na pun ya ba wa ma anjo fata siya ya ba tun yin miliya wa ndi Allah subhanahu wa ta'ala na aba tun yin ni wa ndi ma Allah subhanahu wa ta'ala na ya ban kin kishi mu riban ki fa shirki fa ba wa ya ba ta fa bida ya ba ta mvu ta yo men da fa musulmi yo yi ba ka anan ta ami fa musulmi ya tauhidi bi jera ku islami jera ku fiqh jera nguwa yo ay ne sarabta ngai ni shawa ma bambe fa fata gun ma bambe ma fata gun ya kai pon shu mbona tan shu ya bolon kun ji aba yi tayo kwat bama fidao fi fidao fo ka fawa fidao fo ka pana fidao fo ka pomba munin be yin gambo mi rokko ya bo fidao fo lon ta fidao shine yebo fidao fo Allah subhanahu wa ta'ala na lafi shin fun jeje famjin yiran bu kaban ko kan ka ba ma'alum ta fidao ya nan fa yin gam be huma je ni fa ba kaban je ba ta amali shi na mi ba ya fa yi ba Allah subhanahu wa ta'ala nam ji bon ka ba fa lor ya ga yiran ka ya na fa lor ya ga yiran ka ka la na fa lor ya ga yiran ka kaban ko fa mu shi mun je ba fa ni Allah mun je ba lishi mi fa an go shu mun na Allah subhanahu wa ta'ala bi man jari mun shi mun kon sai mi ban jan kamo Qur'ani masi shi upkan eh fu Allah ndi fa da commissariat bo brigade nga yanto wan fambo ma shi batu mun fa jam kai celul na yo Allah subhanahu wa ta'ala yiro ko ka faham yiro fa hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.